Саранск хулинче ҫак кунсенче Атӑлҫири пултаруллӑ ҫемье конкурс-фестиваль иртрӗ. Кӑҫал унта 14 регионтан чи маттур та туслӑ ҫемьесем хутшӑнчӗҫ. Элӗк районӗнчи Александровсем «Ӗҫ династийӗ» номинацире палӑрнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑхӑр ача ҫӗнтерекен ӗҫчен те туслӑ кил-йышпа паллашрӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ. Александровсен ҫемйишӗн ку ахаль сӑмах кӑна мар. Вӗсем хӑйсен тӑрӑшулӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе кулленхи пурнӑҫра палӑрса тӑраҫҫӗ те. Ҫемье пуҫлӑхӗ Иван Иванович ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑскер пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑмасть, ачисене те ӗҫе явӑҫтарма тӑрӑшать. Мӑшӑрӗпе пӗрле вӗсем Вутлан ялӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӑй хураҫҫӗ. Унта вара яланах ӗҫ нумай. Акӑ паян та Иван Иванович шкула хутса ӑшӑтакан тытӑма тӗрӗслесе тӑрать. Кӑтартусене те пама вӑхӑт ҫитнӗ, вӗсене ятарлӑ журнала ҫырса хумалла. Ӑшӑ шкул пӳлӗмӗсене ҫитнине те сӑнасах тӑрать Иван Иванович. Унсӑр пуҫне юсав ӗҫӗсенчен те хӑраса тӑмасть. Кашни ӗҫ патнех алли пырать унӑн. Килти ӗҫсене те пурте пӗрле туслӑн пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Ҫемьере пурӑнас пӗрле дружно пурӑнас пек, пӗрле ашшӗ-амӑшне пулӑшас пек, ашшӗ-амӑшӗн пӗрле вӗренсе пырас пек туйӑнать ман шутпа. Эпир яланах килте пӗрле ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр, стройкӑра та пӗрле, манпа яланах пӗрле. Техника юсанӑ ӗҫне трактор, мотоблоксам, техникӑсем юсанӑ ӗҫне яланах пӗрле, манпа машина юсанӑ ӗҫне те пӗрле. Пӗтӗм ӗҫне пӗрле туйлатпӑр эпир. Пахча ҫимӗҫсенче те яланах пӗрле ӗҫлетпӗр. Амӑшне те яланах пулӑшатпӑр. Ачасен йӑл кулли яланах вӑй-хал парать. Александровсен ҫемйинче ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасем те ҫемье ӑшшине туйса илме пултарнӑ. Вӗсем улттӑн. Роман пӗрремӗш класа кайнӑ. Тӑрӑшуллӑ вӗренет, учителе тимлет. Эпӗ Александровсен ҫемйине тахҫантанпах пӗлетӗп. Эпир ҫак шкулта пӗрле ӗҫлетпӗр. Алина Витальевнӑпа тата Иван Ивановичпа эпир тахҫанах пӗрле ӗҫлетпӗр. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Вӗсемпе вӗсене курсан яланах вӗсен питӗнче яланах йӑл-кулӑ. Вӗсене пӑхсассӑн яланах вӗсенчен тӗслӗх илес килет. Вӗсем ачисене те питӗ тӗрӗс воспитани парассишӗн нумай тимлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ачисем пурте пултаруллӑ. Шкул столовӑйӗнче вара яланах тирпей, илем тата тутлӑ та техӗмлӗ апат шӑрши. Алина Витальевна хатӗрлекен апат-ҫимӗҫе ачасем кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Ҫемьере те вӑл тутлӑ апатпа сӑйланисӗр пуҫне чун ӑшшине кашни ачанах парнелет, кашнинех тимлӗх уйӑрать, кашнинех пӗр пек юратать. Ачасене ытларах ӗнтӗ хамӑр пек пулма вӗрентесшӗн. Сумлӑ ӗнтӗ ватӑ ҫынсене хисеплеме, тус-юлташсемпе ӗнтӗ туслӑ пулччӑр. Ҫавна ӗнтӗ вӗрентсе пыратпӑр. Алӑстисене вӗрентетпӗр. Алӑстийӗсем пирӗн питӗ маттур хӗрачасем. Ӗҫлеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Шкулта ӗнтӗ аптӑрамасть, тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Шкулта лайӑх вӗреннисӗр пуҫне кашнинех кӑмӑла каякан ӗҫ те пур. Тӗслӗхрен, тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Дмитрий спортпа туслӑ. Ашшӗпе амӑшне хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе час-часах хавхалантарать вӑл. Малашне те Александровсен ҫемйи хӑйӗн пултарулӑхне тӗрлӗ конкурс-фестивальте кӑтартма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.